और अलायंस किया है, हमने अपने आप को बेचा नहीं है। अलायंस किया है तिपरासा अकॉर्ड के लिए। मैं वेट कर रहा हूं, अकॉर्ड हुआ तो वेरी गुड, नहीं हुआ, I am telling all the Bwrwi Bodol also here, नहीं हुआ, Surajit Marak, खा जाऊंगा। Haikhe bubagrasong je hapang bai alliance wngmani amo Tiprasa Accord no maninani bagwi se alliance ma wngo. Haikhe chwng phaljakya hwnwi sakha. Naisingwi tongo, mankha khe ba kaham kok, jusino manya hwnkhe khe ses khai khinai, haya khe o jagao tai tongya hwnwi samani kok amo. Tai je baksa buksu bono Greater Tipraland ni kok saya saya hwnwi sai tongnai rokno bo bo sakha. Greater Tipraland ni kok sawi no tongo, but hai phano tabuk hwnkha khe je Tiprasa Accord ni implement khaijakya wng tongmani amono se naigrao hwnwi sao. Haikhe uansugwi naidi, amo se tabuk manya wngwi tongo khe o separate state amo tabuk da mano, amo bo yakaiya hwnwi bo khuk baithang sawi tongo. Tai Tiprasa je kwbangma kami amchai rogo baksa buksu rang chawi tongmani Tiprasa rokni je manthai sokthai rokno amo borokno fulfill khe rijakya wngwi tongmani rang chawi amo rokno sakha je Sir David Murasing samung khlai tongmani bo amtwi corruption khainai rokno rommani amono twi bo sakha bo hai wngbaidi hwnwi. Tai teibo important bubagra samani bo kok, tamoni bagwi tabuk hai jorao bo o Tiprasa rokni accord tei Tiprasa rokni kwbangma manthai sokthai ni bagwi kok saya wngwi tong hwnkhe bo omono sai khwnai rwkha, pressure rwjago kwbangma ayang je Tiprasa rokni accord no implement khlai rwnani bagwi bo hapango tongnai rok bai Tiprasa rokni je manthai sokthai no maninani bagwi bo thansa wngmani. Amano amswk kok ta sadi, omoni twiwi hwnwi sajak bo. Haikhe o Tiprasa rokni hamkrai no twiwi, Tiprasa rokni accord twiwi bo waisa wuisu media ni bisingtwi tei social media ni bisingtwi kok samani. Amono twiwi bo hwnjak bo tei sajak bo, tamoni bagwi nwng omono sa hwnwi. Haikhe bubagra sai khwna rwo pressure rwnani nango hwnwi. Twma hwnmale norok jotono sai mano, tabuk swk langka wngkha manya haino yang waisa ayang waisa khlai tonijak bubagra, tabuk bo manya kho. Haikhe kwbangma Tiprasa lukurok bo bono no hamya hwnwi sai tongbaio. Tei onyo je riya thwngwi tongnai rokno khai borokno khai sanani himmat kwrwi. Puila jati ulo party. Mere liye Tipra Motha important is not important. आप जाके कोई भी लीडर से पूछ लो, मोदी से पूछ लो, he will say BJP important है। राहुल गांधी से पूछो, बोलो कांग्रेस इंपॉर्टेंट है। कराट से पूछो, बोलेगा सीपीएम इंपॉर्टेंट है। आप बुबागरा से पूछो, मैं बोलूंगा तिपरा मोथा इंपॉर्टेंट नहीं है, तिपरासा इंपॉर्टेंट है। मैं कम बोल रहा हूं, इतना नहीं बोल रहा हूं आज तक। क्यों? क्यों नहीं बोल रहा है बुबागरा इतना? क्योंकि मुझे बोला गया है अभी चुप बैठो। मैं भी वेट कर रहा हूं। आज किसी ने पूछा, प्रेशर क्यों, आप प्रेशर क्यों डाल रहे हैं? भात भी प्रेशर कुकर में बनता है, कच्चा भात खाने से कुछ नहीं मिलता है, प्रेशर तो रखना पड़ता है। Tai kwbangma je Tiprasa rokni hamkrai wngya wng tongmani kami kami baksa buksu sorkari kormochari phano wngthung, leader phano wngthung rang chai tongmani amorokno romdi hwnwi sakha. Tiprasa sikla youths rokno, YTF rokno baksa buksu kami rogo lama ri ri phano lamao kaham khe swlamjakya, besirbak sanani thangkha amtwi rokno no naikolnani nango. Haikhe jephuru phano demand, haikhe right time, right decision khlaina nango hwnwi sakha. Haikhe tabuk bubagra sama wngkha khe National Party 29 ma rwkha khe Tripura o. Tabuk IPFT phano, Tipra Motha phano a jorao duita seat mama bai phano belai khe important wngnai hwnwi sakha bubagra. Tabuk wngkha khe naidi Tripura o bongni se majority wngwi paijak haino extra hwnwi se toni tonijago wngkha khe tamo samung nangba borok. Amoni bagwi to bubagra sanwi tongbo ayang uyang nini hinjak tongbo Tiprasa rokni dabi tabuk bo manya wngwi tong ta. Factor होना है तो अगर असेंबली में 29 seats national party को मिला है और दो सीट का दरकार है और दो सीट तिपरा मोथा का पास है ना, 13 एमएलए भी नहीं, दो सीट भी फैक्टर बन सकता है। लेकिन राइट टाइम में राइट डिसीजन लेना पड़ता है और डिसीजन पैसा से नहीं होगा। डिसीजन इसके लिए नहीं होगा क्योंकि किसी को मंत्री बनाना है। डिसीजन इसके लिए नहीं होगा क्योंकि हमको थोड़ा सा पैसा अभी चाहिए। Decision land rights, political rights. Decision मतलब land rights, political rights, language, culture, constitutional rights. Decision मतलब कि आज किसी ने बोला मीडिया में, "तिपरालैंड क्यों नहीं बोल रहा?" मैं बोल रहा हूं ग्रेटर तिपरालैंड। आज शायद टाइम राइट नहीं है, शायद, लेकिन अगर आज हम लोग एक रहा तो 2028 में फिर से हमारा पास एक और एक मौका मिलेगा। और आप लोग बेवकूफ नहीं हैं, आप लोग बेवकूफ नहीं, आप लोग सब जानता है क्या राइट है, क्या गलत है। आप लोग जानता है कि ये आदमी ट्राई कर रहा है। Haikhe bubagra o swkang samani omono puila youth haiya khe ancholic party ni kaisa plenary session khlaijak tongo. Aguli o Tiprasa rok thansa tongkha khe jesa phano khlai mano, ADC o simi ya kwbangma jaga o no thangwi Tripura ni joto jaga o no amtwi hai khlai mano hwnwi bubagra sakha. Tar mane no bo sana nai mankha khe jesa phano Tiprasa rok ni manthai rok manwi mano, hai phano amo right decision wngna nangnai hwnwi samani kok bo amo. बात करेगा, block presidents लोग हैं, सब लोग बात करेंगे। एक चीज मत भूलो कि ये पहला बार कोई यूथ ऑर्गेनाइजेशन अगरतला के बीच में एडीसी के बाहर एक तिपरासा बुकुंगबारा पार्टी यहाँ में प्रोग्राम कर रहा है। ये एक मैसेज है, ये एक मैसेज सिर्फ तिपरासा को नहीं है, ये मैसेज जो अगरतला में रहने वाला है उनको भी है कि जब थानसा रहता है, जब आंचलिक पार्टी का एकता रहता है, तो हम लोग सिर्फ एडीसी में नहीं, हम लोग अगरतला में भी घुस के अपना प्रोग्राम कर सकता है, पूरा अगरतला में flag. Haikhe bubagra kok sana naima khe Tipra Motha rok je Bidhan Sabha lai thangjago 13 ta seat manyawi 15 ta haiya khe 16 ta mankha khe kwbangma je chini Tiprasa rokni manthai soktai rok tongmani amo hapang rok gosiwi ma rwkhamu, tabuk hwnkha khe gosibo borok samung khlaiya amono. Tabuk hwnkha khe Tiprasa rokni je dabi bubagra je sanwi tongmani amono ribo riyabo borok hapango no tongnai. Haikhe a jorao jesino bongni 31 ta seat yawi 29 haikhe 28 ta wngkha khe bubagra song haikhe Tiprasa rokni je dabi san tongmani amo jesa khe phano ma rwkhamu borok hapango tongnani bagwi haiya khe government o tongnani bagwi. Tabuk hwnkha khe borok samung se nangya. Hai tabuk hwnkha khe borok kok simi rwrwi i khlainai hai khlainai hinwi sa sawi tongnai amo joto political games wngwi thangkha. Hwnkha khe a jora hwnkha borok important nangjakmani bagwi a jora hwnkha khe borok rikhamu. Haikhe amoni bagwino o jora belai kheno lai thangkha. Phainai jora bwtwi wngno kebo kunu phano sawi maya. Haikhe bubagra hai hinwi sanani naio. Haikhe chwngbo amtwi hinwi no saimano kwbangma Tiprasa rok je bujinai rok bo amtwi no je bubagra kok samani amo kubui no sawi tongo. Twma hwnmale norok nukna central o je hapang chawi tongnai borok NDA ni BJP rok majority langmaya wngwi NDA alliance ni TDP tei JDU no Nitish Kumar songrokno borok imported ma rwmani. Haikhe no Tripura o bo wngna nangmani, hai phano amo wngliya. Haikhe no chwng imported rwjakliya je chwng sanmani amo manliya phlacha khe. Hai hinwi bubagra sana naio. Haikhe tini ni video amswkno norok video no chajak khe like khlai di tei subscribe khai di. Jotono no khulumbai khe hambai.